biologie moléculaire, en abréviation COMBM. Donc, ce module fait deux parties, c'est divisé en deux parties. La première partie, c'est les outils de biologie moléculaire. La deuxième partie, c'est les méthodes utilisées en biologie moléculaire. On commence avec la première partie où il y a deux chapitres. Le premier chapitre, c'est les enzymes agissant sur les acides nucléiques. Deuxième chapitre, les enzymes de restriction. Donc, on commence avec le chapitre numéro 1, les enzymes agissant sur les acides nucléiques. Donc, les enzymes agissant sur les acides nucléiques, toujours, l'enzyme, c'est une protéine de nature protéique. Les enzymes, bien, les protéines, elles ont des propriétés catalytiques, c'est-à-dire elles sont capables de catalyser des réactions chimiques. Les réactions chimiques, toujours dans les cellules biologiques ou toute protéine capable de catalyser une réaction, donc on va une enzyme. Les enzymes qui se trouvent dans les cellules, les enzymes, il y a plusieurs types, donc chaque cellule contient plusieurs milliers d'enzymes de types différents. Les enzymes, كل enzyme, la structure راح تكون différente, la fonction راح تكون différente, donc la réaction catalysée, elle est différente. Les enzymes, comme toutes les protéines, sont constituées d'acides aminés. Donc, madame, les enzymes de nature protéique, donc la structure va être un enchaînement des acides aminés liés par des liaisons peptidiques dont l'ordre de succession ou bien le type des acides aminés qui se trouvent dans la structure de n'importe quelle enzyme, elle est définie par les gènes. Les gènes qui se trouvent au niveau du génome, هي اللي تحدد لي exactement la structure de l'enzyme, que ce soit l'ordre des acides aminés ou bien la nature ou le type des acides aminés constitués dans cette enzyme. Bon, chaque enzyme catalyse une réaction spécifique avec un substrat spécifique. Chaque enzyme catalyse une réaction spécifique avec un substrat spécifique. يعني كي نقول عندي deux enzymes X et Y, c'est impossible de faire la même réaction. Chaque enzyme, elle catalyse la réaction spécifique et se réagit avec un substrat spécifique. Cela signifie qu'une enzyme peut se lier avec une molécule qui est le substrat. Donc, le substrat, elle va la transformer toujours de manière identique. Une enzyme X, elle va se lier avec un substrat, par exemple alpha. Donc, toujours, la réaction avec ce substrat alpha et va donner après la réaction catalysée un produit qui est le même produit, toujours, que ce soit la cellule ou que ce soit le temps de réaction. Une enzyme toujours, elle catalyse la même réaction avec le même substrat et à la fin, elle va donner le même produit. Ce sont des informations générales sur les enzymes. Donc, les enzymes se sont classées en plusieurs classes. Donc, ça dépend chaque classe selon la fonctionnalité des enzymes. En même temps, chaque classe comporte plusieurs types d'enzymes. Donc, la première classe, c'est les nucléases. Les nucléases, ce sont des enzymes coupant les acides nucléiques. راح تديفيزي هذه ولا elle va faire le clivage, la dégradation ou bien la digestion ou bien elle coupe les acides nucléiques. نعرفوا كامل les acides nucléiques شو هما les acides nucléiques, c'est ADN et ARN. هاد les acides nucléiques se forment des enchaînement des nucléotides. Les nucléotides sont liés par des liaisons phosphodiester. Donc les enzymes les enzymes de type nucléase sont capables de faire la digestion des acides nucléiques au niveau des liaisons phosphodiester.
هذه هي la fonction générale ou la principale des enzymes de classe nucléase. Donc, toutes les enzymes de type nucléase faire la même fonction, c'est-à-dire le clivage des acides nucléiques, mais elle comporte plusieurs types d'enzymes. Même la classe des nucléases a plusieurs enzymes. Chaque enzyme a une réaction spécifique. يعني ماهوش كي نقول par exemple les nucléases كامل elle coupe les acides nucléiques donc les différents types de nucléases X, Y و Z راح كامل راح يديروا لنا نفس la réaction. Non. Non, كل واحد راح عنده réaction spécifique. Donc en même temps هاد les nucléases qui coupent les acides nucléiques فيها deux types. عندنا les endonucléases, les exonucléases. Par exemple, endonucléase c'est-à-dire non endo يعني وهنا nucléase فهمنا فيها c'est capable de cliver les acides nucléiques. Endo c'est-à-dire à l'intérieur des acides nucléiques. يعني احنا نعرفوا باللي عندنا par exemple في الشيما راهي قدامكم عندنا une molécule d'ADN double brin. Voilà, هاد la molécule d'ADN double brin. Donc عندنا هنا هادو les extrémités. Voilà, هاي وراه les extrémités. وهنا عندنا l'intérieur de la molécule. Donc les enzymes qui coupent les acides nucléiques ou bien les nucléases en général فيها deux types. كاين des enzymes اللي راح دير لنا la coupure à l'extrémité des acides nucléiques, les extrémités, que ce soit l'extrémité 5', 3', à droite, à gauche, c'est kiff. Donc, les enzymes, ce sont des exonucléases. Exo, c'est-à-dire les extrémités. Par contre, les enzymes nucléases qui coupent les acides nucléiques à l'intérieur de la molécule, c'est-à-dire le milieu, يعني ما يهمش exactement le milieu, l'essentiel à l'intérieur de la molécule, ce sont des endonucléases. Donc, en général, les enzymes de type nucléase sont tous des enzymes coupant les acides nucléiques au niveau des liaisons phosphodiester. En plus, les enzymes ont deux types, les endonucléases et les exonucléases. Endonucléase, elle coupe les enzymes à l'intérieur de la molécule qui راهي تبين لكم هنا في الشيما هذه endonucléase, c'est-à-dire les liaisons phosphodiester entre les nucléotides qui se trouvent à l'intérieur de la molécule. Par contre, les exonucléases, ce sont des nucléases qui coupent les acides nucléiques à l'extrémité. Voilà, عندي هنا les nucléotides qui se trouvent à l'extrémité. هذو هما les nucléases. Donc, je vais expliquer plus. Les endonucléases, ce sont des enzymes qui créent des coupures à l'intérieur même des chaînes d'ADN ou d'ARN et créent de cette façon deux brins distincts. C'est-à-dire تعطينا كي تصرى la coupure au niveau de brin راح تعطينا deux brins. C'est-à-dire que شغل كان عندكم un seul brin وصرات فيه coupure راح يتقسم en deux brins. Donc, par exemple, quelques exemples sur les enzymes endonucléases. On a l'enzyme nucléase S1. L'enzyme nucléase S1 n'a pas que l'ADN simple brin. يعني كي يكون عندي molécule double brin ما يديرش la coupure. يخدم غير مع les ADN simple brin. Adénase coupe l'ADN simple et double brin. Les deux formes d'ADN sans reconnaissance des sites spécifiques. يعني هنا هاد l'adénase راح يدير des coupures à l'intérieur de la molécule d'ADN soit simple brin ou double brin يعني au hasard يعني ماهوش راح يكون la coupure au niveau des sites bien spécifiques et donne des fragments de taille différentes qui possèdent en leur extrémité 5 prime phosphate. احنا كون ترجعوا لي ستركتور دي نيكليوتيد راح نعرف بلي نيكليوتيد راح تكون فيها لا باز ازوتي عندها une extrémité 5 prime phosphate et 3 prime OH. Donc la liaison entre les nucléotides راح تكون entre l'extrémité 3 prime et 5 prime يعني par un pont phosphodiester. Donc كي تصير la coupure du pont phosphodiester راح تكون كامل عندنا des par exemple fragment ou la molécule d'ADN double brin ou simple brin avec l'adénase راح يدير découper au hasard au niveau à l'intérieur de la molécule. Donc راح يعطيني des fragments de taille différente, c'est-à-dire ça dépend وين صرات هذيك la coupure.
واحد باغ اكزومبل راح يكون فيه 5 نيكليوتيد، الاخر راح يكون فيه 20 نيكليوتيد، سا ديبون لو سيت دو كوبيور. وكامل راح تكون عندهم اكستريميتي 5 بريم فوسفات. L'aranase A, c'est une enzyme qui est responsable à la digestion des aériens chez les animaux. Donc, elle agit comme une endonucléase. Mais هنا عنده une spécificité, toujours la coupure اللي يديرها هاد l'enzyme aranase au niveau d'une séquence d'ARN راح تكون après les nucléotides à pyrimidine. تعرفوا نورمالمون تعاودوا ترجعوا لي تيب دي باز، تعرفوا بلي عندنا دي باز بيوريك اي بيريميديك، وراني حطيت لكم هاد لو دوكيمون سوا فيشي وورد سوا سيونس اونغيجستري، تلقاو ليكسبليكاسيون تاع هاد لي ستركتور، وراح ترجعوا لهاد لي ستركتور وتقراو هنا لونزيم، راح تفهموا اكزاكتومون لا رياكسيون كي يعني fait par cette enzyme. Donc هنا باش تشوفوا بلي عندي les enzymes فيهم différentes classes، chaque classe عندها fonction spécifique. les fonctions spécifiques هذو كل enzyme ولا كل classe فيها un nombre illimité des enzymes، وهاد les enzymes chaque enzyme عنده une spécificité، يعني chaque enzyme عنده une réaction spécifique. ما نلقاش deux enzymes qui catalysent la même réaction. واحد راح يكوبي في لاديان سامبل بران، واحد في الدوبل بران، واحد في لاريان، واحد راح يكون او نيفو دو ليزون انتر لو فوسفور اي 3 بريم، واحد في 3 بريم في الفوسفور انتر فوسفور اي 5 بريم، واحد راح يكون ابخي بيريميدين، واحد ابخي بيرين اكسيتيرا. يعني كل واحد عنده اون سبيسيفيسيتي. Les exonucléases. Les exonucléases, ce sont des enzymes qui détachent les nucléotides situés aux extrémités des chaînes d'ADN ou d'ARN. C'est-à-dire, عندي une molécule d'ADN راح يبدا من les extrémités، راح يكوبي الليزون الأولى، راح تخرج لنا النيكليوتيد نيميرو 1 اللي راح تكون في الاكستريميتي، من بعد راح يبقى لو بغان d'ADN، النيكليوتيد اللي كانت الدوزيام راح تولي في الاكستريميتي، راح يزيد يدير لا كوبير اكسيتيرا. Donc, exemple, un exodésoxyribonucléase de phage lambda qu'on rencontre aussi chez les bactériophages. L'enzyme راح يكون في الفاج لامدا، وراح نلقاوه ثاني في les bactériophages sous le nom de T4 ou bien T7. Ainsi chez les mammifères. عند les mammifères راح يكون اسمه l'adénase 5. Elle hydrolyse de préférence les extrémités 5'-phosphate des ADN double brun. يعني عندي ADN double brun راح يبدا من l'extrémité 5'-phosphate vers le sens 3' OH libre. يعني من 5'-phosphate le 3' OH. Elle produit des nucléosides 5'-phosphate. Elle est exprimée dans les cultures bactériennes infectées par six phages. Donc, les enzymes, qui m'a dit que chaque enzyme a une spécificité. L'enzyme, le rôle c'est la dégradation des nucléotides qui se trouvent à l'extrémité 5'. يعني يخدم في le sens 5', 3'. Chaque fois, راح يديغرادي une liaison phosphodiester راح يعطينا nucléotide libre. راح يفوت في le sens 5', 3', حتى يعطينا un mélange des nucléotides 5' phosphate. Deuxième classe des enzymes, les enzymes ligases. Les ligases. Les ligases sont des enzymes responsables à une réaction bien spécifique. Donc, la réaction, c'est une enzyme qui catalyse la jonction de deux molécules. Donc, les ligases sont au contraire des les nucléases. Les nucléases راح يديروا la dégradation ou bien la digestion. Les ligases راح يديروا la liaison. Donc, عندي deux fragments d'ADN راح كي نحطهم dans un milieu réactionnel avec un enzyme ligase. Bien sûr راح يكون عنده des facteurs des coenzymes spécifiques، عندنا des molécules d'ATP etc. راح يكون هنا la liaison c'est elle va les ligases sont responsables à la fixation de deux fragments. عندي fragment راح تكون فيها extrémité 5' phosphate libre وراح تفض بالاكستريميتي 3' OH libre.
deuxième fragment c'est كيف donc راح يدير la liaison phosphodiester entre l'extrémité 3' OH d'un fragment et 5' phosphate de l'autre fragment وراح تكون ملي كانت عندي deux fragments راح يكون عندي un seul fragment donc les ondes en général les nucléases كتكون عندي molécule راح يقسمها تكون عندي deux molécules par exemple les gaz راح يديروا العكس راح يدير la jonction ou bien la liaison de deux fragments différents par une liaison covalente la liaison covalente هذه راح تحتاج فيها l'ATP ou bien d'autres molécules similaires باش يقدر يدير لنا هاد la liaison phosphodiester اللي راح تكون entre l'extrémité 3' OH libre d'un fragment et l'extrémité 5' phosphate libre de l'autre fragment. Donc, il existe de nombreux types de gaz en fonction du type de liaison covalente qu'elle catalyse. Par exemple, on a la liaison carbone-carbone, ou bien la liaison carbone-azote, ou bien la liaison carbone-soufre. Donc, ça dépend du type de liaison. On a plusieurs types de ligations. Elle utilise généralement l'énergie d'une molécule d'ATP pour catalyser la réaction. Donc, sans molécule d'ATP, elle ne peut pas faire cette réaction. Yani une enzyme de ligase toujours nécessite la présence d'une molécule d'ATP dans le milieu pour catalyser cette réaction de ligation. Voilà, par exemple, عندي molécule d'ADN ligase وعندنا ARN ligase اللي هي T4. l'ADN ligase voilà عندي deux fragments d'ADN راكم تشوفوا هنا عندنا وحدة à droite وواحدة à gauche chaque molécule راح يكون فيها deux brins voilà deux brins كل brin par exemple هذا 5' phosphate libre وهذا 3' OH libre هنا كيف هذا 5' phosphate libre هذا 3' OH libre deuxième bras راح يكون منها 5' 3' etc. donc في المilieu هذا عندنا la présence de Mg+ comme un coenzyme spécifique pour l'enzyme. En plus, ما ننساوش قلنا molécule d'ATP ou bien molécule similaire. عندنا deux fragments avec l'enzyme ligase راح تصرى la liaison entre les deux fragments, c'est-à-dire la liaison entre les deux brins avec l'extrémité 5' phosphate مع 3' OH كيف pour le deuxième brin عندنا 3' pardon 5' هنا phosphate مع 3' OH راح يدير la liaison entre les deux brins donc ملي كانت عندي في المilieu deux brins pardon deux fragments راح تولي عندي un seul fragment. Donc, هذا ADN ligase pour les ADN double brin, ARN ligase pour les ADN et les ARN simple brin. Donc, ملي كانت عندي un seul deux molécules ولا deux fragments avec un seul brin, راح تولي عندي un seul fragment ولا une seule molécule avec un brin. Troisième classe, les phosphatases. Les phosphatases, ce sont des enzymes capables d'enlever le groupement phosphate situé en 5' d'une chaîne d'ADN. عندي une molécule d'ADN, toujours قلنا في l'extrémité 5', il y a un groupement phosphate libre. Les phosphatases هذو واش يديروا راح ينحيو هذاك الفوسفات élimine bien enlever le phosphate qui se trouve à l'ADN ولا في l'extrémité 5' phosphate. Par exemple عندي هاي مرة عندي لو ار هذا c'est un radical par exemple نفرضوا بلي راه une chaîne d'ADN فيها في l'extrémité 5' voilà une molécule phosphate. Donc واش راح يدير avec l'exemple c'est une phosphatase alcaline راح يليميني هاد الفوسفات. donc هاي وراه دونك الفوسفات رجعت وحدها وهذه لو راديكال هذا كوسوسوا راح يكون radical libre sans phosphate. Donc, elles sont tous extraites des bactéries ou d'origine animale يعني au niveau des intestins. هذا هو le rôle des phosphatases. يعني هنا راكم تشوفوا بلي les enzymes agissant sur les acides nucléiques, il y a plusieurs classes. Chaque classe عندها un rôle bien spécifique. Et dans chaque classe, il existe plusieurs enzymes. Chacun ولا chacune عنده un rôle spécifique malgré راهو كامل يديروا نفس الفونكسيون principale mais toujours يبقى le site de coupure ou bien le cas avec ADN double brin simple brin ça dépend كامل كل enzyme عنده la spécificité تاعو. Maintenant les
كيناز. Les kinases عكس les phosphatase. Donc شفنا premièrement les nucléases قلنا هما les dégradés ou les acides nucléiques pardon. Après شفنا les ligases عكس les nucléases. Les nucléases les dégradés, les kinases راح pardon les ligases راح يربط lier bien faire la jonction etc. Donc toujours كل دو كلاس راهم باش يعني تجيكم سهلة راهم عكس بعضها. عندنا من بعد لي فوسفاتاز يليميني الفوسفات لي كيناز عكسو ياجوتي لي فوسفات. Donc, les enzymes de kinase sont extraites des bactéries. Elles permettent de fixer un groupement phosphate en présence d'ATP. Le phosphate, راح يجيبوا من la molécule d'ATP. راح نشوفوا هنا exemple T4 polynucléotide kinase. عندي molécule d'ARN ولا d'ADN simple brun في l'extrémité. Par exemple, هاي وراها هنا ما عندهاش C. عندنا هنا nucléotide numéro 1 c'est C. Cytosine 5' sans phosphate. Donc, les kinases avec une enzyme de type kinase va fixer là un groupement phosphate à partir d'une molécule d'ATP. Voilà la molécule d'ATP il y a un nucléotide avec la base A va être très phosphate. Toujours, les nucléotides sont libres et très phosphate. Mais qui يدخلوا في la chaîne d'acide nucléique راح يكونوا monophosphate. دونك لي فوسفات اللي راكم تشوفوا فيهم هنا عندنا الاول راح يكون اللي راهو فيكس في 5 بريم جون ومن بعد اورانجي ومن بعد غوز. دونك هذا لو جون راح يكون لا بوزيسيون الفا غاما اي الفا باردون بيتا اي غاما. دونك هنايا l'enzyme راح يهز توجور الفوسفور اللي راهو في l'extrémité. ماهوش راح يخلي هذا بهذا ويدخل للنص، نو راح يهز الفوسفور اللي راهو في l'extrémité c'est-à-dire في la position la plus externe اللي هي la position gamma. دونك عندي هنايا ATP molécule d'ATP triphosphate adénosine triphosphate. عندي هنايا لو سكر، هنايا لا باز ادينين، وهنايا عندنا triphosphate. الفوسفات numéro 1 en jaune, 2 orange et 3 rose. Donc le jaune c'est la position alpha, phosphore ou à la position alpha, le jaune phosphore à la position bêta ou le rose phosphore à la position gamma. Donc l'enzyme de type kinase, elle va trouver de la molécule d'ATP le phosphore qui se trouve à la position gamma, c'est-à-dire la position la plus externe, et elle va se fixer sur le brin d'acide nucléique à l'extrémité 5'. C'est ça le rôle des kinases. Donc, كي نجي راح نفيكسي أنا molécule phosphate sur pardon le groupement phosphate sur une molécule d'ADN ولا d'ARN، لازم هذا لو بران يكون ديجا ديفوسفوريلي préalablement. يعني ماهوش راح نجيب موليكول فيها الفوسفور ونزيد لها الفوسفور. دونك بيسك في لا ستركتور d'ADN ولا d'ARN راح يكون عندنا فوسفور واحد. دونك هنا فوالا راكم تشوفوا في هذه لا موليكول préalablement راهي ديفوسفوريلي ما عندهاش يعني le phosphore. Donc راح ندير la phosphorylation avec l'enzyme kinase et la molécule d'ATP راح تكون عندي molécule de phosphate. Quatrième classe, les polymérases. Maintenant, les polymérases sont des enzymes qui ont pour rôle la synthèse d'un brin de nucléotides. Le plus souvent en utilisant un brin complémentaire comme matrice. Yani les polymérases sont les enzymes qui sont capables de synthétiser de nouveaux brins d'acide nucléique, mais elles nécessitent d'autres brins qui راح يكون comme matrice, يعني comme modèle اللي راح يخدم عليه l'enzyme le nouveau brin. كما شفنا par exemple لو كان تفكروا ترجعوا لل la réplication d'ADN. اللي يكون عندنا molécule d'ADN يولوا عندنا 2 molécules d'ADN donc par l'enzyme ADN polymérase. Mais هاد l'ADN polymérase toujours راهو يحتاج un brin comme matrice باش يقدر يخدم عليها la deuxième brin. Bien sûr des nucléotides triphosphate، يعني des nucléotides libres باش يقدر يسنتيزي بهم le nouveau brin. Donc هذا l'enzyme polymérase عندنا 3 types. عندنا enzyme اللي يخدم لنا كي recopiant un ADN en ADN، يعني لو بران ماتريس راح يكون ADN ولو نوفو بران راح يكون ADN. وعندي deuxième type enzyme recopiant un ADN en
en ARIN, c'est-à-dire عندنا un bras matrice هي ADN وراح يعطينا منها le nouveau bras c'est ARIN, c'est-à-dire هذه la transcription, c'est l'ARIN, le type d'ARIN polymérase. هنا la réplication d'une molécule d'ADN, عندي ADN تولي عندي ADN شغل en double, l'ADN polymérase par exemple. هنا enzyme من ADN يرجع لي ARIN يعطي donc عندي matrice comme le bras matrice ADN ou le nouveau bras هي ARIN, c'est le cas de la transcription. Donc par exemple c'est l'ARIN polymérase. Et troisième type enzyme recopiant en ARIN en ADN, هذه اللي راح تشوفوها par le retrotranscriptase ملي كانت عندي molécule d'ARIN اللي هي comme matrice. Donc le retrotranscriptase راح يخدم بلاريان كوم ماتريس ويعطيني الموليكول d'ADN اللي هي نوفو بران ولا نوفو موليكول نوفيل موليكول اللي راح نسميها ADN سي ولا ADN complémentaire. Donc هذو هما les polymérase, toujours les polymérase responsables à la synthèse des nouveaux brins d'ADN ou bien d'ARIN. Elles nécessitent des brins comme une matrice et des nucléotides libres dans le milieu. Donc عندي le brin matrice قادرة تكون ADN قادرة ARIN كيف le brin le nouveau brin synthétisé قادر يكون ADN ou bien ARIN. Donc les trois types sont résumés ici. عندنا soit la matrice راح تكون ADN nouveau brin ADN قلنا par exemple l'ADN polymérase c'est le cas de la réplication. عندنا une enzyme dans la matrice c'est une molécule d'ADN et le nouveau brin c'est molécule d'ARIN, donc c'est le cas de la transcription, par exemple l'ARIN polymérase. وعندنا à partir d'une molécule d'ARIN راح يعطينا une molécule d'ADN, هذا في le cas des rétrotranscriptases ولا راح نسميه باللي ADN complémentaire ولا ADN C. Donc, هنا عندكم l'explication des différents types des enzymes. Dans le cas des enzymes ADN en ADN, ce sont des enzymes ADN polymérase, ADN dépendante, c'est-à-dire ADN polymérase. Dans la matrice, c'est ADN. Elles ne sont pas capables de synthétiser le nouveau brin d'ADN sans la présence d'une amorce d'acide nucléique. Donc, هنا مانيش راح ندخل في les détails تاع les techniques هذو. نعرفوا باللي ADN polymérase باش يدير لنا لا سانتيز راح نشوفوها من بعد في لي زيكسيرسيس. باش يدير لا سانتيز تاع نوفو بران d'ADN يحتاج اون امورس. علاه؟ خاطر الانزيم هذا ADN polymérase ما يقدرش يبدا لا سانتيز دو نوفو بران وحده، لازمته اكستريميتي 3 بريم او اتش ليبر. الاكستريميتي هذه 3 بريم او اتش ليبر اللي يلقاها في لامورس. لامورس سي اون بتيت فراغمون داسيد نيكليك راح تكون سينتيتيك. منها الانزيم راح يبدا la synthèse. La chaîne nouvelle d'ADN est synthétisée toujours dans le sens 5', 3', وراح تكون complémentaire et antiparallèle. هذا exemple là l'ADN polymérase. L'ADN en ARN قلنا اللي هما les ARN polymérase réalisent des transcriptions كما شرحت لكم قبل de l'un des deux brins d'ADN en brin d'ARN. Ce sont extraits des bactéries. Les polymérases عندهم toujours حتى هما des conditions de catalyse ولا de travail. كامل نعرفوا بلي لي زونزيم راهم يخدموا في لو 5 بريم 3 بريم سواء ADN polymérase ولا ARN polymérase. هاد لي ARN polymérase ما يحتاجش لامورس كيما l'ADN polymérase pour faire la synthèse. Nécessite des ribonucléosides triphosphate, c'est-à-dire les nucléotides triphosphate dans le milieu. هادو toujours باش ندير ان سانتيز تاع نوفو بران لازمتني ندير لي نيكليوتيد، دونك سينو منين راح يجيني لو بران جديد. دونك لاكتيفيتي هذه ديديسيون بعد نشوفوها. toujours les conditions يعني chaque enzyme عنده des conditions spécifiques pour faire la réaction spécifique. عندنا لي زونزيم كيف ARN ADN حتى هما اللي نلقاهم عند لي rétrovirus ou bien les virus à ARN. Donc on va faire l'extraction des ARN puis on va les transformer en ADN avec les enzymes rétrotranscriptase اللي راح يعطينا un ADN complémentaire ou bien un ADN C. C'est une ADN polymérase qui synthétise le nouveau brin toujours dans le sens 5', 3'. ARN dépendante, c'est-à-dire يخدم avec l'ARN, c'est-à-dire la matrice راح تكون ARN. donc هذه من بعد راح نشوفوها.
etc. يعني هنا راكم تشوفوا بلي لي زونزيم فيهم plusieurs classes. Chaque classe عندها activité spécifique et dans chaque classe il y a plusieurs enzymes. Chaque enzyme عنده un rôle bien spécifique. يعني هنا les enzymes toujours راهم des protéines. Elles catalysent des réactions chimiques, soit de synthèse ou bien de dégradation. Chaque enzyme a des conditions de travail. Elle nécessite par exemple des coenzymes. Elle travaille dans le sens 5', 3' ou l'inverse. L'activité est exonucléasique ou l'activité d'édition, c'est-à-dire l'activité de, de clivage اللي شفناها مع la première classe des enzymes اللي هما les nucléases. قلنا بلي عندنا endonucléase et exonucléase. Donc endonucléase ولا exonucléase راح يكون toujours كل enzyme عنده une activité soit il dégrade في le sens 5', 3' ولا في l'autre bras 3', 5'. دونك كاين دي زونزيم اللي راح تكون عنده كيما هذا باغ اكزومبل الاريان ولا لي ريترو ترانسكريبتاز عنده لا فونكسيون دو سينثيتيزي une molécule ولا un brin d'ADN à partir d'un brin d'ARN. En même temps قدر تكون عنده d'autres activités اللي هي par exemple activité exonucléasique ولا endonucléasique راح تكون 5', 3', etc. قادر تكون قادر ما تكونش دونك سا ديبون كيما هذا الي ديبورفي داكتيفيتي اكزونوكليازيك. لو كان نشوفو الاخر باغ اكزومبل هنايا elles sont d'unier d'activité d'édition كي نقول اكزونوكليازيك ou bien d'édition يعني تاع الحذف activité اللي راح يديغرادي فيها ان نيكليوتيد في الاكستريميتي سواء اذا كان اكزو nucléasique في l'extrémité et إذا كانت activité endonucléasique راح تكون à l'intérieur. Donc ça dépend l'enzyme قدر تكون من 5', 3' ولا من 3', 5' selon l'activité de chaque enzyme. Donc هذا pour la classe des polymérases. Donc maintenant on a terminer le chapitre numéro 1 sur les enzymes agissant sur les acides nucléiques. Bien sûr, on m'a fait plusieurs détails, mais ça dépend le temps. J'ai limité les informations essentielles. Donc, j'ai fait le résumé des résumés. Donc, هنايا قلنا هذا le chapitre numéro 1. أنا هنا في البروغرام عندي chapitre numéro 1 هما les enzymes agissant sur les acides nucléiques. في chapitre 2 les enzymes de restriction. Avec vos collègues في les autres spécialités في les séances passées. puisque نتوما هذه la première séance تاعكم حنا في les séances passées بدينا بالchapitre numéro 2 les enzymes de restriction. شرحته لهم ومن بعد شرحت لهم الاخر بعد باش نديرو هذا لو شابيتر نيميرو 1. باغ كونطخ هنايا نتوما بديت لكم ديريكتومون بالشابيتر 1 بيسك راكم روطار. دونك شابيتر 2 اون برانسيب راكم تلقاوه حطيته لكم ولا بعثته لكم عند الديليغي لا سيونس ولا ليكسبليكاسيون اونغيجستري. دونك ريفيزيو نتوما هذاك لو شابيتر خاطر مانيش حنعاودو 2 سيمين ما جيتوش. دونك هنايا عندنا الشرح لا سيونس اونغيجستري راهي بعثتها لكم وفيها ليكسبليكاسيون ديتايين تاع لي شابيتر وشاك سيونس نديروها راح نسجل ليكسبليكاسيون ونعاود نحطها لكم. يعني توجور راح تكون عندكم لي سيونس هذه اللي فيها ليكسبليكاسيون ولا لي سيونس اونلاين راهي متوفره تقدروا ترجعوا للشرح وتشوفوه. دونك اللي عليكم نتوما توجور تعادوا تقراو. ممكن دركا يعني كي شرحت لكم واحد ما جاتوش كيستيون ولا بانت له فهم من بعد كيجي ريفيزي ولا يلقى عنده كيستيون ما فهمهاش. دونك هنايا يقدر يعاود يسقسيني في لاسيونس يعني اللي وراها اللي نكونوا اونلاين ونجاوبوا عليها. دونك بالنسبه للكور تاع لي زونزيم دو ريستريكسيون كيما قلت لكم ما نقدرش نعاوده لكم بيسك رانا فتنا داك الوقت ما كانش راكم تلقاوه اونغيجستري عندنا هنايا في هذا الكور توجور. هذا هو
اسكو كانت واضحة ليكم l'écran ولا لأ؟ بيسك قلت لكم كي ندير présentation de l'écran راني ما نقدرش نشوف لا لي ميساج تاوعكم ولا لي demandes d'acceptation. دونك بالنسبة لي ما لحقت لكم أنا راني قبل ما نبدا نشرح راني درت لكم présentation de l'écran. دونك اللي ما وصلتوش l'écran مع الأول ولا ما كانتش واضحة راني درت enregistrement. دوك نعاود من بعد نحط لكم هاد l'enregistrement مي مش اليوم غدوة بربي إن شاء الله بعد ما نكمل مع لي زوطخ سبيسياليتي باش نحط لكم لا سيونس هذه enregistrée. دونك بالنسبة لي كيستيون عند هنايا توجور راح تكون لا ميثود كيما هكا باسكو نتوما هذه لا بروميير سيونس كي ندير انغيجيسترومون ماذا بيا يكون ما يتقطعش لونغيجيسترومون باش من بعد تلقاوه واضح تشوفوه تقدروا تفهموا عليه. دونك هنا نكمل نشرح وننغيجيستري الشرح نتاعي ومن بعد اللي عنده اي كيستيون يقدر يتفضل. نتوما راكم تتبعوا في الشرح اللي عنده كيستيون يقدر يسقسيني عليه كي نكمل. دركا راني كملت لكم لا سيونس اللي عنده اي كيستيون في الشيء اللي كنت نشرح فيه يتفضل. بالنسبة للطبي نورمالمون على حسب كيما قالوا ماهوش يعني لي سيونس الغيابات ماهيش محسوبة. دونك كل واحد واش يساعدو يعني هو كل راكم كيما نقولوا كل واحد المصلحة تاعو يعرف صلاحه. اللي يحب يحضر يحضر اللي ما حبش ما يحضرش. انا ليسونسيال راح نكون حاضرة في شاك سيونس راح نقدم لكم لا سيري نشرح لكم ومن بعد كي نكمل لا سيري راح نحط لكم الحل لأن التبي مانيش راح نسجلو عليه خاطر لي زكزارسيس راهم عندي مفتوحين راح نحط لكم ديريكتومون لا سوليسيون سو فورم دو فيشي وورد لا سوليسيون ديتايي. دونك كي نكمل التبي نحطها لكم يعني اللي يحب يحضر ويفهم اونلاين. سينو راح تلقاو لا سيونس لا سيري يعني كل واحد هو حر في يعني ما نحتسم على حتى واحد يحضر ولا ما يحضرش. Est-ce qu'il y a des questions selon la séance هذه présentée؟ هي l'ADN polymérase هذا واش يدير راح يدير la synthèse d'un nouveau brin à partir d'une molécule d'ADN اللي يخدم بها comme matrice. donc par exemple عندي molécule d'ADN 5 بريم 3 بريم كي نحط لها simple brin واش ندير راح نزيد لونزيم ADN polymérase باش يدير لي لا synthèse تاع نوفو بران ولا دوزيام بران اللي راح يكون حتى هو من 5 بريم 3 بريم مي انتي باراليل. هذاك لو بران راح يكون كومبليمونتير لو بران دو ماتريس. لو بران ماتريس هذيك راح تكون عندي دونك انا اللي حطيتها اللونزيم علاه باسكو لونزيم باش يخدم النوفو بران حنا نعرفوا باللي دابري لي لا ستركتور نتاع لي زاسيد نيكلييك لي دو بران لازم يكونوا كومبليمونتير. يعني كي تكون عندي في البران الاول كاينه لا باز ا لازم في الثاني تكون تي كي تكون في الاول تي لازم تكون ا. دونك هنا لو كان ما تواجدش عندي هذيك لو بران ماتريس لا ديام بوليميراز ما يقدرش يدير لا سانتيز خاطر ما على بالوش واش كاين في البران الاول باش يركب النيكليوتيد. دونك لازم تكون عندنا بغا ماتريس باش يعرف كل بوزيسيون واش فيها ا ولا تي ولا سي ولا جي باش يعرف هذاك لونزيم واش هي لا باز كومبليمونتير اللي يحطها في هذيك لا بوزيسيون. هذه لا بروميير كونديسيون. دوزيام كونديسيون انه لا ديام بوليميراز هذا ما يقدرش يبدا يخدم نوفو بران بلا ما يلقى اكستريميتي 3 بريم او اش ليبر. لازماتو يلقى اكستريميتي 3 بريم او اش ليبر باش من هذيك الاكستريميتي يقدر يزيد لي نيكليوتيد يحط لي نيكليوتيد وتدير لا ليزون ما بين 3 بريم او اش ليبر و 5 بريم فوسفات. يعني هذه لا ستركتور راني حطيت لكم واحد الفيشي تلقاو فيه الشرح تاع هما حوايج يعني قريتوهم من قبل جوست يعني هذا
الشابيتر راهو سي جوست كوم رابيل مع الفيشي اللي حطيته لكم قبل على لي ستركتور، ثاني راهو رابيل بيسك هذو كامل نورمالمون قريتوهم قبل. دونك هنا في لا ستركتور نعرفوا بلي لي نيكليوتيد راهم ليي من 3 بريم ل 5، يعني اونتر 3 بريم او اش ليبر و 5 بريم فوسفات. دونك لونزيم هذا اديان بوليميراز ما يقدرش يدير السنتاز، يبدا يعني ما يقدرش يبدا وحده لا سنتاز بلا ما يلقى اكستريميتي 3 بريم او اش. دونك كي يلقى هذيك الاكستريميتي 3 بريم او اش ليبر يبدا يزيد في النيكليوتيد. دونك بيان سور لازم يكون عندنا في الميليو كاين دي نيكليوتيد ليبر. دونك يبدا لونزيم على حساب البغا ماتريس اللي عنده في الاول ويزيد في لي نيكليوتيد. باغ اكزومبل في الماتريس ا يزيد هو تي يفيكسيها مع ليكستريميتي 3 بريم. هاد ليكستريميتي 3 بريم راح منين نجيبوها من لامورس. لامورس هذه هي بتيت سيكونس ديان اللي راح تكون سينتيتيك نحطوها حنا في الميليو. يعني في الميليو رياكسيونيل لازمتنا نحطو لو بغا ماتريس، نحط لونزيم اديان بوليميراز، نحط لي نيكليوتيد اللي راح يخدم بهم لو بغا جديد، ونحط لامورس. لامورس هذه راح تكون كومبليمونتير لو بغا ماتريس، راح تتفيكسا معاه في البارتي اللي تكون كومبليمونتير، ويبدا الانزيم يدير في لو سانتيز ابارتير دو ليكستريميتي 3 بريم او اش ليبر. دونك استاذة نعم استاذة الفيديو اللي درتيه استاذة مع لي زوطخ سبيسياليتي استاذة تاع شابيتر الثاني اللي حطيتيه استاذة في جوجل درايف، هاي استاذة ما قدرناش نتيليشارجيوه، ما عرفناش واش هو السبب. والله نتيليشارجيوه باش يقعد لنا. ما نكذبش عليك، بالك يتطلب كونيكسيون كبيره، بالك الحجم تاعو كبير، ما جو سي با. دوكا نسيي انا كيفاه اذا تيليشارجيري نعاود نحطه لكم. انا ما سييتش الحق نتيليشارجيه بيسك حطيت لكم ديريكتومون اللين، يعني اللين وقت ما تحبوا تفتحوا تلقاوه. هي لا دونك حنا بغينا نتيليشارجيوه باش يقعد لنا، حنا فهمتك ندخل ايه. لجوجل درايف بصح ما لقيناش كيف نتيليشارجيوه. دونك نشوف كيفاه نتيليشارجيه. الا كان صلحت سينون نحطه لكم تيليشارجي. لا ما معليش هذيك كانش الله الصحة. غالب، يعني هذاك هو اللي كاين، يعني تشوفوا معاه حتى هكاك وخلاص. دونك بالنسبه للتيدي مدام بي مدام وي مدام الا ما تيشارجالكش ولا صوريه لنا كوم فيديو وحطيه لنا ديريكت فيديو. قصدي لا مدام اذا لا سيونس مثلا راكي ديري لا سيونس راكي تسمعي فيا، هي نسمع فيك. ديري مدام لا سيونس تاعك عادي، انا حاضرين وانتي حاضره وديري لا سيونس، وما ولقيتي باللي التيليشارجمون تاعك ماهوش مليح ولا ديري قبلها، قبل ما ديري لا سيونس ديري فيديو يعد وحدك بينك وبين روحك وعطيه لنا كوم فيديو نتفرجوه ونهبطوه بالسناب تيوب. كاينه ابليكاسيون تهبط لي فيديو اسمها سناب تيوب، اي عندي بعد نحطها لكم. على بالي كاين لي زابليكاسيون بزاف. دونك هنايا البروبليم وين انه انا حبيت نديرها لا سيونس هذه اونلاين. دونك لكن راح نسجلو انا ونحطو لكم. دونك سي با لا بين نعاود ندير هاد لا سيونس، ولا انا ندير هاد لا سيونس. لازم هاد لا سيونس اونلاين تشوفوا معايا لو كور و ان ميم طون ندير لكم انغيستري. يعني هذا لو ليان راه يبقى ماشي. دونك لو ليان هذا توجور راح تلقاو فيه لي في سيونس لي سيونس كامل راح يكون هاد لو ليان ويبقى، يعني ماهوش غادي يروح. وقت ما تفتحوه تلقاو فيه لو كور انغيستري. يعني هذه هي ديجا هذه اوبسيون زادوها، ما كانتش كاينه في جوجل ميت، وزادوها غير باش نديرو بها لونغيسترومون. دونك علاه انا نعاود نسجل فيديو وحدي ونعاود. دونك اوتوماتيكمون هنا ليكرون كامل تكون مسجله واضحه. اوكي مدام داكور معليش. السيت موديل تاعنا الخاص بموديل استنى نقرا برك لي كومونتير تاعكم وحده بوحده. لامورس راح تكون نور الهدى أديان ماشي أريان. أمورس داديان اون بارتي داديان. تسمى هذا تي دي ولا تي بي. هو سيونس دو تي بي مي لو كونتوني تاعنا حنا نديرو سو فورم دو تي دي بيسك البراتيك ما كانش. ميم كون جينا نقراو بريزونسيال
قلت لكم هذا الدومين دو بيولوجي موليكولير يتطلب دي زاباري سبيسيفيك ودي رياكتيف سبيسيفيك، وحنا ماهمش ديسپونيبل ميم في الديبارتمون ما كانش، دونك ما نقدروش نديرو فيه دي تي بي. راح تشوفوا من بعد لي تكنيك وراح تعرفوا كي نقول لكم ما نقدروش نديرو لي تي بي، راح تشوفوا لي تكنيك من بعد اللي لازمتنا نديرو عليهم دي تي بي، يعني امبوسيبل نقدروا نديروهم في الديبارتمون. سي بور سا حولتهم انا سو فورم دو تي دي. سيت موديل خاص بموديل لاني مسجله تدخل. والله واش نقول لك، طالبه انا موديل يعني الشيء اللي علمونا به نورمالمون كي تدخلوا تلقاو بيسك ميم الاخرين لي زيتيديون دخلوا ولقاو لو كونتوني تاع الاو ان. اسكو هذه جاتك غير في الاو ام بي ام ولا جاتك غير ولا حتى مع لي موديل الاخرين اللي ما قدرتش اللي قال لها ما تقدرش تسجلي في هذا الكور؟ قولي رميصة، اسكو لو بروبليم هذا لقيتيه غير مع او ام بي ام ولا لقيتيه حتى مع لي زوطخ موديل؟ دونك بوتيتر رميصة خرجت ولا ليسونسيال لقيته في احنا بطن مليان ما قدرتش ندخل له. غير الاو ام بي ام ما سمعتكش راح الصوت. جربت دخلت الاو ام بي ام سبيسياليتي الاخرين ميكروبيولوجي وهذه الحوايج ظهروا لي الكونتينيو تاعهم، بس احنا في البيوشيمي كي نجي ندخل ما يقبلنيش ندخل. هي دوكا نشوف بالك ما فيها بروبليم ولا نسيت مادام ندير. تخرج لك كونيكسيون انونيم، مي كي تدخلي مام تسجلي مادام تنسكري نورمال ما يخرج لكش. دوكا نشوف بالك ما كاينه اوبسيون ماهيش اكتيفيه ولا. وي. دونك بالنسبه لهذا السيونس تاع التيدي، دونك راح نحط لكم انايا لافيش تاع لي كيستيون تاع لي زيكزيرسيس نورمالمون راهي عندكم كامل عليها. انا قلت لكم نبعثها لكم قبل الوقت باش تعودوا نتوما تتبعوا معايا، وانا هنا نبارطاجي لكم ليكرون ونحط لكم لافيش اللي فيها لا سوليسيون ونشرح لكم او ميم طون تشوفوا الحل ونشرح لكم. دونك لو كان جات بريزونسيال كنتو نتوما تحلوا لي زيكزيرسيس وتكون سيونس دو ديسكسيون انصامبل وانتوما اللي تطلعوا للطابلو تحلوا كل مره ايتيديون. مي الله غالب دونك لي كونديسيون هذه راح نحاول انا نحط لكم الحل ونشرحه لكم. هذا ما كان يعني ما نقدرش كيف ندير ديسكسيون مع بروبليم دو كونيكسيون اي تو. دونك هنا تحاولوا تشوفوا معايا نتوما لا سوليسيون، واذا ما فهمتوش حاجه ولا حاجه نعاود نشرحها لكم، وفي لافان كي نكمل لا سيري نحطها لكم حتى هي لا سيري لا سوليسيون لا سيري اللي فيها لا سوليسيون نحطها لكم، نبعثها للديليغي تحطها لكم ونحطها في موديل. سي كلير. مادام كيف ما كانش رابور ولا كيف عندكم رابور كاين نورمالمون ملي ندير لهم ان تي بي سور ليكستراكسيون داديان، راح كي يوصل وقته راح ندير لكم هذا لو تي بي نشرحه لكم انايا تيوريكمون وانتم تحاولوا تخدموا عليه رابور وتبحثوا لي الرابور بيسك براتيك ما كانش. يعني هو سي ان طرافاي تري سامبل، ميم راح تلقاو دي فيديو في الانترنت سور يوتيوب يشرحوا لكم فيهم لي زيتاب اللي راح نشرحها لكم انا تيوريك، وراح نعطيكم انا تخدموا لي الرابور وتجيبوا الرابور. دونك راح نخليكم ترتاحوا 5 دقائق ونعاود نرجع باش نبداو في لا سيري تاع لو تي بي. سي كلير. وي مادام.